Aytmaten tiyessetmatin, azul fell-awen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Ssarameɣ di Sidi Ṛebbi d ayen ara ken-isnernin di tmussni-nwen, di tikli-nwen, daɣen di lefhama-nwen, di lefhama-nwen ad tfehmem lumuṛ amek i ten-id-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, amek i yebɣa ad ten-nelmed nekni. Dima yid-neɣ gma-tneɣ Muḥ. Ussan-agi di snat tedwilin i iɛeddan nehḍer-d, neɛreḍ akka ad d-nesqerdec akka, newwi-d d'une manière générale, ma zemreɣ ad d-iniɣ, taklamt neɣ lhedra ɣef timmad n Lmasiḥ, d acu-t, d nnbi, neɣ d amdan, neɣ d Ṛebbi, neɣ d mmi-s n Ṛebbi. Tadwilt-agi tis tlata, d ayen deg aɣ-yawi gma-tneɣ Muḥend deg yiwen uselmed, anda ara d-ihḍer ɣef yismawen swayes yettusemma Lmasiḥ, neɣ ayen i yefka iman-is akka d isem, ɣef timmad-ines, neɣ ṭṭabiɛa-ines, neɣ la nature-ines, ɣef les particularités-ines, amek i ixulef neɣ iɛedda ɣef yimdanen, neɣ ifaz, ikad gar yimdanen, daɣen imeslayen-ines i yellan d imeslayen n Ṛebbi, daɣen d leqdic-ines neɣ lefɛayel-ines i yellan ḥaca Sidi Ṛebbi i izemren ad ten-ifal, ulac lɣir-is, akked daɣen ad yekfu akka, ma mačči di tedwilt-agi, di tedwilt ad d-iteddun, amek imdanen seǧǧden zdat-s, yerna ɛebden-t d Ṛebbi, yerna yeqbel annect-agi. Tanemmirt-inek i tikkelt-nniḍen a gma Muḥ, mi tqebleḍ tusiḍ-d ar ɣur-neɣ. Ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi, ayen aɣ-d-tawiḍ akka ad yili d lfayda, ad yili d lfayda i nekkini qbel, et puis ad yili i wid d tid i ɣ-d-ismeḥsisen. Donc, asawaḍ ar ɣur-k a gma Muḥ, nebda, donc, tikti-agi. Bɣiɣ ad tezwireḍ juste s tneqqiḍt-agi, ismawen, d acu-ten yismawen-agi? Tagi bɣiɣ ad d-thedreḍ. Akken d-mmektaɣ tikkelt iɛeddan, newɛed atmaten-nneɣ i d-ismeḥsisen, neɣ wid i yellan yid-neɣ, d akken ad d-nbeggen d acu i yesxulfen Lmasiḥ ɣef yimdanen nniḍen, amek nezmer nekni ad t-neḥseb d Ṛebbi ma yella netta ur yelli ara. Yiwet si leḥwayeǧ yeɛni d-yettbegginen d akken Lmasiḥ d netta i d Ṛebbi, di Tira Iqedsen, deg wawal n Sidi Ṛebbi, ama di Lɛehd Aqdim, ama di Lɛehd Ajdid, yiwet si lḥaǧa d ismawen i deg i yesɛa. Yeɛni, ad naf di acḥal n tikkal di Tira Iqedsen, yesɛa isem anda yettusemma d Illu, yettusemma, yettunefk-as-agi yisem i yellan d Illu. Lukan nuɣal ar Lɛehd Aqdim di Icɛaya, asmi d-ifka ttebcira nnbi Icɛaya ɣef tistin n Lmasiḥ, yak ad d-ittunefk yiwen uqcic, ad ittusemmi d Illu d anezmar. Wagi ad t-naf di Icɛaya 9:6. Dagi, di Lɛehd Aqdim yakan, d wagi d yiwen seg imukan. Tzemreḍ a gma ad t-id-teɣreḍ? Oui, anda d-yenna, ad ittusemmi isem-is meqqer, d winna yesɛan tazmert, d Illu anezmar, d ababat n dayem, d agellid n lehna. Ayagi ad t-naf di Icɛaya 9, taṣeddart tis 6. D ayen nekkini yessenquqlen, ma yella i tikkelt tamezwarut ad ɣreɣ annect-agi, ad waliɣ di tṣeddart tis 5, déjà yenna-yak, xaṭer aqcic ilul-aɣ-d. Yettunefk-aɣ-d. Leḥkem yers fell-as. Akka? Ɣef tuyat-is. Ad s-nsemmi win ifazen, imḍebber, d Ṛebbi d azemmar. Amek aqcic izemmer ad yili d Ṛebbi? Déjà, daki, nekk ad rreɣ iman-iw deg umkan n wat Isṛayil i k-yeqqaren, iweṣṣa-ten, d ayen i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi, Illu-nneɣ, uḥud, d yiwen. D yiwen, ulac acrik. Amek ass-agi aɣ-d-ifk aqcic, as d Illu, as nsemmi Ṛebbi d azemmar, akka i d-tkemmleḍ deg llina, d bab n lehna, ad timɣur tgelda gar ifassen-is. Tagi d lbaḍna, yeɛni llan di Tira Iqedsen, d akken yiwen seg yismawen i s-ittunefken i Sidna Ɛisa d Illu. Mačči d Illu wis sin, meɛna d Illu s lekmal-is i d-iṣuben ar ddunit, d ṣṣifa n llufan, d ṣṣifa n uqcic, akken i nehder i tedwilin iɛeddan, ɣas ma yella Ṛebbi yebɣa ad iṣubb ar ɣur-neɣ, ur d-ittṣubb ara s lɛaḍima-ines, axaṭer ad nenger, meɛna iṣubb-d d amdan, yekka-d gar-aneɣ, iɛac gar-aneɣ. Yelha nefhem, ma atmaten-agi d tiyessetmatin i ɣ-d-isellen, fayda i d-iṣubb, ur d-iruḥ ara s lɛaḍima-s. Ilaq ad fehmen wigad-agi i ɣ-d-ismeḥsisen, atmaten d tiyessetmatin, belli ur d-iruḥ ara Ṛebbi akka s wudem-is, axaṭer lufan ad d-yas akkenni, lɛaḍima-s ad ɣ-tessenger. Lameɛna yeǧǧa, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, lɛaḍima-s, yusa-d di ṣṣifa n wemdan, Akka, iɛac d amdan am nekni, ibeggen-aɣ-d leḥmala-ines d ṛṛeḥma-ines, yerna yusa-d s yiwen n lmeqsud i wakken ad aɣ-yerr ar ɣur-s. Parce que neffeɣ-as-d nekni mi t-nɛuṣa. Akka mi t-ɛuṣan Adem akked Ḥewwa i yellan d lejdud-nneɣ, mi t-ɛuṣan, donc neffeɣ i tgelda-ines. Yusa-d am akken inuda-d fell-aneɣ, ma nezmer ad d-nini, lameɛna inuda-d s ttawil i wakken ur ɣ-ittḍurru ara, neɣ ur ɣ-issengar ara, ur ɣ-issengar ara. Ad lukan nuɣal ɣer Lɛehd Aqdim, ad naf yiwen aqeddac amezwaru n Sidi Ṛebbi, s-issutren i Sidi Ṛebbi, ini-as, beggen-iyi-d udem-ik, neɣ sken-iyi-d udem-ik, ad naf d Musa. D yiwen uqeddac i iɛacen aṭas akked Ṛebbi, yeqqim acḥal n wussan deg udrar, iẓum akked Ṛebbi. Awal Sidi Ṛebbi ad d-yeqqar, ma asmi d-iṣubb gar watmaten-is, yeffer udem-is, axaṭer tiɣimit-nni akked Ṛebbi teǧǧa-d tafat n Sidi Ṛebbi tban-d ɣef udem-is, yugad atmaten-is ad t-ɛebden, dɣa iɣumm udem-is, mi yewweḍ-d wass anda ini-as a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad waliɣ udem-ik. Din i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, ini-as yiwen ur yezmir ad iwali udem-iw ad yidir. Ɣas akken ibeggen-as-d yiwet, yeɛni yiwen wamur d amecṭuḥ si lɛaḍima-ines, xaṭer yeẓra d akken ulac amdan ara iwalin Sidi Ṛebbi ad yedder. Tagi akken d-nenna zgelli d yiwen seg ismawen d Illu. Yettwakteb d Illu. Yettwakteb belli d Illu, yerna ar ass-a mazal At Isṛayil, ma ad ddmen taktabt n nnbi Icɛaya, qqaren-t ṣṣbeḥ tameddit belli aqcic a ɣ-d-ilal ad ittusemmi d Illu d anezmar. D Illu d anezmar. Ma ad nini même d ayagi i yerran At Isṛayil ugin ad amnen s Lmasiḥ ass amezwaru, asmi d-yusa, xaṭer ttrajin-t d imḍebber, ttrajin-t d ameqqran, ttrajin-t yeččur d lɛaḍima, ttrajin-t d amray, ttrajin-t d bab n lɛesker. Meɛna yusa-d d aqcic amecṭuḥ. Dɣa ḥeqren-t, nnan-as, wagi nessen-it, wagi yemma-s d Meryem, d iẓawaliyen, baba-s c'est un charpentier, ḥeqren-t, xaṭer mačči akken i ttrajin. Ar ass-agi At Isṛayil ttrajin amsellek ad d-yas, ad d-yas s tezmert-agi, ad d-yas s ṣṣifat-agi d-nuder akkagi. Meɛna akken d-nenna, Sidi Ṛebbi yerra iman-is d amdan, yessanez iman-is i wakken ad d-yekcem ɣer ɣur-neɣ. Yiwen seg ismawen nniḍen i s-yettunefken i Sidna Ɛisa diɣenni, Yahwa, neɣ Jéhovah, neɣ je suis, neɣ win yellan, neɣ même s teqbaylit ur nesɛi ara akkagi isem i d-yettbegginen annect-agi, imi s-nini Yahwa. S-nini Yahwa, c'est-à-dire d win yellan, d win yellan i dayem, neɣ d win yellan si zik, ad yili ar zdat. Ad naf asmi Musa ini-as i Sidi Ṛebbi, tura i tceggɛeḍ ar Maṣer, ad ruḥeɣ ad d-ssuffɣeɣ atmaten-iw. Imi steqsan-iyi-d, ad d-inin, anwa i k-id-iceggɛen? Anwa i k-id-iceggɛen i keččini? D awal i s-yefka Sidi Ṛebbi, ini-asen d win yellan. D isem, ɣas akka s teqbaylit ahat sin imeslayen i yellan deg-s, win yellan, meɛna d wagi d isem n Ṛebbi i s-yefka Musa, i s-yefka Sidi Ṛebbi Musa ad iprezenti s-yes i wat Isṛayil i yellan d agdud-ines. Ad naf ameslay-agi win yellan, yenna-t-id Sidna Ɛisa di Yuḥenna 8:58, mi akken i heddren, steqsan-t, asmi sen-yenna, uqbel ad yili Abṛaham, nekkini lliɣ. Lḥaǧa yessewhamen, Abṛaham ahit 20 neɣ 25 leqrun uqbel Lmasiḥ. Lmasiḥ yudder-d Abṛaham, ad sen-yeqqar 25 leqrun-agi nekkini lliɣ. Ameslay-agi, d ɣef wayagi i fi At Isṛayil nwan ma t-nɣen, xaṭer nnan-as amek akka i tesɛedreḍ iman-ik a Ṛebbi. Nutni fehmen awal-agi d awal, d isem yettunefken ara i Sidi Ṛebbi. Donc, nezmer ad d-nessefhem axaṭer c'est vrai s tutlayin nniḍen ur nelli ara d tutlayt taɛebranit neɣ l'araméen, awal-agi ur neqqar ass-agi s tutlayt n tefransist, s umedya, par exemple, je suis, neɣ d nekk, akka s tutlayt n teqbaylit, mais lmeɛna-s ar wat Isṛayil, Ṛebbi. Nekk d Ṛebbi. Lmasiḥ yenna, yessemmi iman-is d Ṛebbi. Akka, d Ṛebbi, d ayen akka i t-yewwin, neɣ i yewwin wat Isṛayil, bɣan ad t-nɣen di lweqt-nni. Yettkemmil d akka d-nniḍ. Ini-asen, uqbel ma ad yili Abṛaham lliɣ, akkenni d isem-nni s-yefka Yillu i Musa, d winna i sen-yefka At Isṛayil di lweqt-nni i wat Isṛayil. C'est-à-dire, nnan-as tḥesbeḍ iman-ik d Ṛebbi, axaṭer ameslay-agi, tu es l'égal de Dieu. Kif kif kečč d Ṛebbi, d yiwen. D ayen i yessenquqlen ahat At Isṛayil. Akken d-tenniḍ zgelli, a gma Ṣaleḥ, awal-agi ahat deg tutlayin nniḍen ur yesɛi ara lmizan, ur yesɛi ara Acḥal tikkal, justement, netteffeɣ si lmeqsud neɣ si lmeɛna n umeslay, ma yili ad neffeɣ si tutlayt-nni. Bon, ad zmireɣ ara ad d-iniɣ dommage neɣ acu, mais yelha, d tagnit, a gma Muḥ, ukin ad ɣ-d-terreḍ ameslay-agi deg umkan-ines, ɛla ḥsab n wamek i t-fehmen wat Isṛayil di lweqt-nni, d acu ten-yewwin i wakken ad t-deqcen neɣ ad ɛerḍen ad t-nɣen, xaṭer am akkenni yeḥseb iman-is d Ṛebbi. Axaṭer ameslay-agi, a gma Ṣaleḥ, nekk d win yellan, mi ara nẓer d akkenni tudert-nneɣ mačči d agla-nneɣ, nekkni d tarwiḥt i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, azekka ad tuɣal arma d ɣur-s, ur tt-nettales ara, am akkenni di lefhama-nsen ur nesɛi ara lḥeqq ad nehder ɣef tudert-nneɣ, axaṭer mačči d agla-nneɣ. Meɛna win yezmren ad d-yini, nekk lliɣ si zik u mazal ad iliɣ, c'est que wagi d amdan imelken tudert-is, neɣ d amdan imelken tarwiḥt-is, c'est que wagi d Ṛebbi kan i yezmer. Tesmektaḍ-iyi-d justement di Linǧil n Yuḥenna, mi sen-yessefhem i yinelmaden-ines d wat Isṛayil, d wid i s-d-izzin di lweqt-nni, yenna-yasen, sɛiɣ tazmert ad fkeɣ tudert-iw, u ad tt-id-rreɣ. J'ai le pouvoir de la donner et de la reprendre. Asmi i yemmut Lmasiḥ, mačči d imdanen i t-icleqfen. Akka d-tenniḍ a gma Muḥend, tudert-nneɣ gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ulac wi iḥekmen di tudert-ines. Ḥaca yiwen di lqaɛa, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ, i d-yennan, i d-yefkan cchada-yagi. D ayen ad d-nesban akka di tedwilin-agi, yenna-k, sɛiɣ tazmert ad tt-muddeɣ, u ad tt-id-rreɣ. U ad tt-id-rreɣ. Dinna yebɣa Lmasiḥ ad ɣ-d-yessefhem i nekkni ass-a i yeqqaren awal-agi i yinelmaden-ines di lweqt-nni belli d netta i tt-yefkan, mačči d takerḍa i s-ttukren, akka d-tenniḍ a gma Muḥ, yeḥkem di tudert-is. Anwa a gma Muḥ, ay atmaten, a tiyessetmatin akk i ɣ-d-ittḥessisen, anwa i iḥekmen di tudert-ines? Anwa as-inin nekkini ad idireɣ? Ad rnuɣ di leɛmer, ad rnuɣ di leɛmer, ulac. Lameɛna Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-k sɛiɣ tazmert ad tt-fkeɣ, ad tt-muddeɣ, u ad tt-id-rreɣ. Yesmeḥ kan ad d-rnuɣ yiwen umkan nniḍen i d-yebder Sidna Ɛisa isem-agi. Asmi akken i ruḥen ad t-ṭṭfen, t-ṭṭfen deg Ǧitsimani, seqsan deg yiḍ, axaṭer yuɣ lḥal d ṭṭlam, ulac tafat. Seqsan, nnan-as, anwi d Lmasiḥ? Yenna-yasen, d nekk. Awal-agi d nekk, yerra iɛsekriyen-nni, yerra akk widak i iruḥen ad t-ṭṭfen, ɣlin ɣer lqaɛa, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ amkan di Linǧil n Yuḥenna waqila, ha? Di Yuḥenna, deg ixfawen ineggura, ur sɛiɣ ara deg ɣur-i. Meɛna akken kan i sen-d-yenna ameslay-agi, nekk, d nekk, dɣa uɣalen ɣer deffir merra si lhiba umeslay-agi, axaṭer ameslay-agi ḥaca Ṛebbi i izemren ad t-id-yenṭeq. Ɣas ad naf, nkemmel ixef-nni, ad naf d akken isellem iman-is, wwin-t, qqnen-t, wten-t, xedmen-as akk lbaṭel i sɛeddan fell-as, meɛna yeqqim ameslay-agi d ameslay i ten-yessenguglen, neɣ yessekcem deg-sen lhiba, nezmer ad d-nini. Mačči d ayen i yezmer ad d-yesnulfu umdan. Isem-agi kan seg yimi n Lmasiḥ, xaṭer zemreɣ ad d-iniɣ nekkini Yahwa da, neɣ Yahwa, Yahwa, mais deffir n umeslay-agi d-yenṭeq netta i yellan s timmad-ines d Ṛebbi, tettabaɛ lhiba-nni. Deg imi nezmer ad d-nessefhem annect-agi, faydeg ɣlin rgagin, yerna icehhed-d wawal n Sidi Ṛebbi, yerna ma yella Inǧil n Yuḥenna ijerred-it, llan wid yellan dinna d inigan daɣen, deg imi akka i tɛedda cchada-agi n Yuḥenna. D tidet, yerna ar ass-a teqqim-aɣ-d. Xaṭer ayen i d-yenna ur yeskaddeb ara, xaṭer llan ccuhud, mačči d yiwen, mačči d sin. Akka a gma. Llan 11 inelmaden-ines, llan leɛṣaker-nni, llan wid i d-iceggeɛ ugellid, aṭas yid-sen. Deg imi akka nezmer ad d-nini belli cchada-agi n Yuḥenna tbedd ɣef ṣṣeḥ. Rgagin, ɣlin, mačči yiwet tikkelt kan, xaṭer isem-agi, deffir n yisem-agi, tella lhiba n Sidi Ṛebbi. Amek ass-a nezmer ad nessekcem ccek? A gma Muḥ, ma yella ayen i d-ddren wagad-nni, acḥal tikkal, ma t-neqqar akka, ccɣel am akken i d lfilm, d ayen ad nwali wid yebɣan ad ɣren, ad ken-awiɣ d ayen i d-yenna di Yuḥenna 19, di tseddarin tineggura, di tseddarin tineggura, 18, tzemreḍ ad teɣreḍ a gma seg ixef wis 18, akka, c'est un exercice, ma zemreɣ ad wen-d-fkeɣ, ad teɣrem akka zdat Ṛebbi, ad s-tinim, Sidi Ṛebbi, voilà, yessefhem-iyi-d d acu-ten lumuṛ-agi. Dinna ara tafem anda i sen-yenna je suis, neɣ lliɣ, Yahwa da, rgagin uɣalen ar deffir. Ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi, a gma Muḥ, parce que tadwilt-nneɣ attan déjà ɣer taggara-ines. D lḥaǧa Ɣ-itteɛǧab, ma nettaf akka ad tdum tedwilt-agi, a wi tt-ijebden akka ad tiɣzif ciṭuḥ, lameɛna yal lumuṛ s lweqt-ines, ilaq ad nqader lweqt. Ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi nessewṣel ɣer, ya lukan en partie ɣer lǧawab yettraǧum deg-neɣ, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Kina tikkelt nniḍen, a gma Muḥ, ad k-ibarek Ṛebbi ɣef wawal-agi i d-tferqeḍ yid-neɣ. D ayen i ɣ-yettaken afud. Nekkini s yiman-inu, yettak-iyi afud di mkul tikkelt ara nesqerdec ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. D ayen i ṭṭamaɛeɣ s uṣelneɣ ar ɣur-s watmaten d tiyessetmatin, ma d wid i yebɣan ad fehmen kter, d lḥeqq-nsen, u n'hésitez pas, ur ttcuḥḥut ara, siwlet-d s ttawil n tilifun neɣ d l'internet, llan tura les moyens, ne vous privez pas, leǧwab c'est sûr ad ken-in-yaweḍ ma mačči ass-a di tedwilt nniḍen, s yir imar-nni lehna n Lmasiḥ fell-awen akken ma tellam, amin.